Goodemorjes, Läwenswota Kjoakj. Mien Nomen es Kenneth Giesbrecht. Mie freit daut soo sea, daut du hast Tiet rut dien Dach jenomen, om hia auntokomen, om met ons toop Gott lowen un priesen vondoag aun Sindachsmorjes. Welkom tus. Un fa aule von junt, waut ons aum Livestream kjikjen doonen, dankscheen fa de Jeläajenheit, daut wie kjennen en jun Hus nenkomen, en jun Foatich nenkomen, wua emma du best, un om met junt toop disen Gottesdeenst auffieren. Mucht Gott junt rikjlich säajnen. Wie wellen vondoag daut ieeschte kjikjen no de Bekauntmoakunk. Soo, doa sent een poa Dinja, waut dise Wäakj oppkomen. Medwäakj Klock 7 Owes es de Jugend wada trigj aun. Soo, aule Jugendliche von 13 bat 25 Joa, moak ekj daut, jie sent aule enjeloden, Medwäakj Klock 7 Owes hia bie Läwenswota Kjoakj. Doa woat Owenkost sennen, eene goode Tiet von Jemeenschoft buen met Frind, eene goode Tiet von Aunbädunk un eene Bootschoft. Soo, komt rut, Medwäakj Klock 7 Owes. Un dan dise komende Sindach plonen wie Owentmol to haben met junt aula toop. Soo, wie loden junt en, brinjt june Frind un Famielje met fa Owentmol näakjsten Sindach. Dise näakjste Bekauntmoakunk es fa aule Elren, waut Kjinja haben tweschen 6 un 12 Joa oolt. Moak jie daut, wie haben eene Endanis jemoakt bie de Läwenswota Kjinjakjoakj. Un wie velangen nu, daut een von de Elren doa Poat aun es, wan jie june Kjinja nenschekjen doonen. Un wan een von de Kjinja nich met äare Elren es jekomen, oba es veleicht met een eldren Brooda ooda eene Sesta ooda een Frint jekomen, dan velangen wie, daut dee Persoon met däm Kjint toop jeit dee nenschekjen. Jie woaren eene Numma kjrieen, een Papia met eene Numma doa aun. Un wan eent Trubbels sent en de Kjinjakjoakj, dan woa wie dise Numma hia aun de Projektor naundachen, dan woa jie kjennen komen june Kjinja doa holen. Un dit doo wie, om met junt Elren Partnasch woaren, om eene goode Omjäwunk moaken en de Kjinjakjoakj, wua de Kjinja kjennen oppwaussen un lieren von Gott. Un soo, ekj well junt bloos aula denkjen hoolen. Daut es fa aule Elren, waut Kjinja haben tweschen 6 un 12 Joa oolt. Ekj wull uk jlikj een bät eene Erkjläarunk to moaken von een Freestikj, waut wie reed moaken doonen, jieda Sindachsmorjes fa aule Methalpa, waut dän Sindach deenen doonen. Un soo, wan du een Methalpa best un du deist aun Sindach deenen, un daut es dien Sindach, wua du deenen deist, dan best du enjeloden toom Freestikj en de Cocina. Un dit doo wie, wan een Deel von onse Methalpa sent hia von tiedich aun, haben nich Jeläajenheit tus Freestikj to äten, dan kjennen see hia aunkomen Freestikj äten. Un soo de Erkjläarunk, waut ekj well hia moaken, daut es bloos fa wan du dän Sindach deenen deist. Wan du een Methalpa best un du deist dän Sindach nich deenen, dan froag wie, daut du nich kjemst die daut Freestikj holen. Un soo well sennen, du deist jieda aundre Sindach deenen, dan best du jieda aundre Sindach enjeloden fa Freestikj. Un de Uasoak, wuarom wie dit doonen, es, wie haben bloos jenuach Freestikj reed jemoakt fa de Methalpa, waut dän Sindach deenen doonen. Un wan eent wäa aundra doa kjemt äten, dan es doa nich jenuach Äten fa aul de Methalpa. Un soo, dankscheen fa daut Vestonen un fa ons doa uthalpen met daut. Hia bie Läwenswota saj wie, wie sent Methalpa, nich Metfoara. Gott haft en jieda een von ons eene Gow jejäft, waut wie kjennen brucken, om Gott sien Rikj buen. Un soo, wan du noch nich een Methalpa best, dan moak die Moot too. Go no diene Information, doa schriew die doa opp fa de näakjste Vision-Klauss un woa Poat von däm Methalpa-Team hia bie Läwenswota Kjoakj. Jieda Sindach 10:30 zemorjes en de ieeschte Klausstow hab wie eene Jebädsstow reed jemoakt fa die. Wie loden die en, moak daut Poat von dien Sindachsmorjes Gottesdeenst hia bie Läwenswota Kjoakj. Kaust du hankomen, kaust du eene Tiet fa die selfst nämen, om Dinja ver Gott brinjen, Besorjnis, waut du veleicht äwa de väaje Wäakj hast jehaut. Frind, Famielje, de Kjoakjmenschen, onse gaunze Omjäwunk. Un daut es eene goode Jeläajenheit fa daut. Soo moak jie daut 10:30, jieda Sindach en de ieeschte Klausstow. Un dan tolatst, wie haben eene Läwenswota Kumma, daut es aun dise Sied Kjoakj. Du kaust hia verbiekomen, wan die daut Äten fälen deit, diene Kumma es veleicht een kjlien bät ladich. Un dan die komen wie een Pak Äten toopstalen, gaunz omsonst. Ooda du kaust no de Läwenswota Kumma komen, om die unjastetten met Jelt ooda Äten hanbrinjen. Daut sent aule Bekauntmoakungen fa dise Wäakj. Daut näakjste, daut wie en de Tiet von Aunbädunk nengonen. Goode Morjes, jieda eena. Wie freien ons, daut wie kjennen vondoag zemorjes met junt toop Gott lowen un priesen. Wie wellen daut von gaunzem Hoaten doonen. Ekj bäd mie emma wada aun dien Haunt. Du satst mie opp dän fausten Grunt. Du helpst mie un du latst mie niemols loos. Du hest mie emma wada. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Freid, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Freid, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. De Kjäden faulen auf nu. De Jnod woat mea aus de Schaund. Sien Opfa haft mie nu gaunz nie jemoakt, toom Läwen oppjestonen vom Doot. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Fräd, dee kjemt, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Fräd, dee kjemt, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. Sie nich een Sklow to Sind, o ekj sinj nu, du best goot. Met die begroft, stunt opp en de Frieheit, du best goot. Waut du vesprakjst, Jesus, du helst daut, du best goot. Ekj pries dien Nomen soo lang aus ekj odem, du best goot. Sie nich een Sklow to Sind, o ekj sinj nu, du best goot. Met die begroft, stunt opp en de Frieheit, du best goot. Waut du vesprakjst, Jesus, du helst daut, du best goot. Ekj pries dien Nomen soo lang aus ekj odem, du best goot. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Fräd, dee kjemt, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Fräd, dee kjemt, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Fräd, dee kjemt, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O de Fräd, dee kjemt, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. Sie nich een Sklow to Sind, o ekj sinj nu, du best goot. Met die begroft, stunt opp en de Frieheit, du best goot. Waut du vesprakjst, Jesus, du helst daut, du best goot. Ekj pries dien Nomen soo lang aus ekj odem, du best goot. Soo daut Grauf, wua hee lach, soo de Steen wajchjerollt, oppjestonen, oppjestonen, Jesus läft. Soo de Henj, soo de Feet, soo de Wunden, jleew, oppjestonen, oppjestonen, Jesus läft. Oh, Jesus läft. Hee läft. Dee Krauft en mie es rajchtich. fa emma. Amen. Jesus läft. Jiede Kjäden bräakjen frie, jiede Frieheit haft to sennen. Hee deit Wunda, hee deit Wunda, Jesus läft. Met de Frieheit, met de Leew, kaust du siene Jäajenwoat foaren. Hee es hia, hee es hia, jo, hee läft. Hee läft, siene Krauft es mie Krauft. Hee es heilich fa emma. Amen. Jesus, hee läft, siene Krauft es mie Krauft. Hee es heilich fa emma. Amen. Jesus läft. Jesus läft. Well, vondoag zemorjes erkjanen, daut hee es oppjestonen un hee läft. Du neemst onse Schult, leetst hee en daut Grauf, wie sent vejäft, wie sent vejäft. Daut woat fa emma goot, derch sien Bloot auleen, daut es woarich, daut es woarich. Du neemst onse Schult, leetst hee en daut Grauf, wie sent vejäft, wie sent vejäft. Daut woat fa emma goot, derch sien Bloot auleen, daut es woarich, daut es woarich. Hee läft, siene Krauft es mie Krauft. Hee es heilich fa emma. Amen. Jesus, hee läft, siene Krauft es mie Krauft. Hee es heilich fa emma. Amen. Jesus läft. Jesus läft. Gott, aus du Jesus schekjen deetst, hee säd, hee es daut Läwen. Un hee es oppjestonen. Un du woascht ons vondoag Oppwakjunk jäwen. Ons Krauft jäwen. Wie seenen, waut du kaust doonen, o Gott von Wunda. Du hast Krauft un Macht. De Dinja, waut du jedonen hast, woascht du wada doonen ohne Mot. Kjeene Waunt, kjeen Jefenkjnis kaun die träden, kjeen Boajch too groot fa die, nuscht too groot fa die. Doa es kjeen Kjarpa, waut du nich kaust heelen, kjeene Seel too schlajcht toom raden, nuscht too groot fa die. De diestre Nacht moakst du wada Dach, moakst du wada Dach, o Gott von Erwakjunk, de Hopninj läft, jäajen Doot hast du jewonnen, du hast aul jewonnen. nich opp dän Troon. Wuarom saul ekj ferchten, waut du äwakomen hast? Ekj vetru opp die auleen. Kjeene Waunt, kjeen Jefenkjnis kaun die träden, kjeen Boajch too groot fa die, nuscht too groot fa die. Daut es kjeen Kjarpa, waut du nich kaust heelen, kjeene Seel too schlajcht toom raden, nuscht too groot fa die. En dise Nacht moakst du wada Dach, moakst du wada Dach, o Gott von Erwakjunk. Dee Hopninj läft, dän Doot hast du jewonn, du hast aul jewonn, o Gott von Erwakjunk. Dankscheen, waut du jedonen hast. Du hast jewonnen. Komm, erwakj diene Velkja. Komm, erwakj onse Staut. O Gott von Erwakjunk, jeet dien Jeist äwa dien Volkj. De Jebungenheit venichtst du, met jieden Fol no de Hieed. O Gott von Erwakjunk, jeet dien Jeist äwa dien Volkj. Komm, erwakj diene Velkja. Komm, erwakj onse Staut. O Gott von Erwakjunk, jeet dien Jeist äwa dien Volkj. De Jebungenheit venichtst du, met jieden Fol no de Hieed. O Gott von Erwakjunk, jeet dien Jeist äwa dien Volkj. De diestre Nacht, moakst du wada Dach, moakst du wada Dach, o Gott von Erwakjunk. De Hopninj läft, dän Doot hast du jewonnen, du hast aul jewonnen, o Gott von Erwakjunk. Komm, erwakj diene Velkja. Komm, erwakj onse Staut. O Gott von Erwakjunk, jeet dien Jeist äwa dien Volkj. De Jebungenheit venichtst du, met jieden Fol no de Hieed. O Gott von Erwakjunk, jeet dien Jeist äwa dien Volkj. De Gott von Erwakjunk es hia zemorjes, dise Morjes es hee hia. Hee es emma hia. Siene Jäajenwoat es eewich. Hee es jewast, un hee es vondoag un hee woat fa eewich sennen. Un doa kjenn wie ons aun fausthoolen. Daut es soone stoakje Woarheit. Oba daut eene Dinkj, daut woat fa emma sennen. De Woarheit woat fa emma sennen, daut hee es eewich. Wie haben vondoag zemorjes dän Gott aunjebäden. Daut dee, waut es emma jewast, dee woat emma sennen. Alpha un Omega. Kjeene Waunt, kjeen Jefenkjnis kaun die trennen, kjeen Boajch too groot fa die, nuscht too groot fa die. Du hast kjeen Kjarpa, waut die nich kaust heelen, kjeene Seel too schlajcht toom raden, nuscht too groot fa die, nuscht too groot fa die. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found, was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious day that grace appeared, the hour I first believed. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior, has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. The Lord has promised good to me. His word my hope secures. He will my shield and portion be, as long as life endures. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior, has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior, has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. The earth shall soon dissolve like snow, the sun forbid to shine, but God, who called me here below, will be forever mine, will be forever mine. You are forever Wie aunerkjanen bloos, daut du best äwa aules, du best groot. Wie wellen daut vondoag bloos aunerkjanen, Gott. Du best dee, waut ons Läwen jeft. Doa es nuscht too groot fa die. Du hast ons vejäft. Un wie wellen daut vondoag aunnämen. Dankscheen, Jesus. Dankscheen. Amen. Amen. Well wie Gott bloos eene Haundklautsch jäwen, hee haft ons vejäft. Hey, jie kjennen junt dolsaten. Goot Morjes. Welkom hia. Daut es een scheena Sindach, toom krakjt hia soo toop sennen un aula toop ons bloos freien, daut Gott ons vejäft haft un daut wie kjennen am aunbäden un hia soo jrod am aunbäden. Amen. Hey, daut näakjste woa wie de Tiet to Pastor Jacob jäwen. Hee woat een bät räden von kjliene Gruppen un dan woat hee de Bootschoft haben. Ekj jleew, vondoag zemorjes es bloos een Zemorjes von goode Nieichkjeiten. Wan wie daut Leet sinjen, daut onse Kjäden sent wajch un hee haft ons frie jemoakt, daut es bloos goode Niees. Ekj well daut sajen, daut ekj haud goode Niees fa junt, wäajen dise kjliene Gruppen, waut ekj well väastalen, oba noch bätre Nieichkjeiten es daut, daut wie kjennen bloos ver Gott komen un am Dankscheen sajen un sajen: Dankscheen fa mie frie moaken, de Kjäden loosmoaken von mie. Wäa es aula en eene kjliene Grupp, eene small group? Wie nanen daut kjliene Gruppen. Wäa es aula en eene kjliene Grupp bennen? Okay, soo een Deel Henj gonen opp. Ekj well een kjlien bät sajen fa dee, waut doa nich june Haunt nopp jedonen haben, veleicht weet jie nich krakjt, waut daut es. Un bloos onse näakjste Staup en de kjliene Gruppen. Un soo, wie haben kjliene Gruppen, waut doa toop komen en de Hiesa, ooda wua emma dee toop komen, jeweenlich sent daut vea, fief Couples, sommje Städen sent daut een bät mea. Un ekj well vondoag besonda räden von de life groups, ooda de Frintgruppen, waut doa toop komen, Famieljes, waut doa toop komen. Doa sent veschiedne aundre Gruppen, waut toop komen doonen, waut nich aula hia es, daut see nu oppnämen, oba ons jankat een bät to räden krakjt von dise Gruppen, wua de Famieljes toop komen un bloos Frind haben. Un wie wellen daut wada opmoaken, daut mea Menschen kjennen Poat sennen von eene Grupp. Un soo, daut es nich een nieet System, daut selwje System, waut aul rant, well wie bloos noch mea Gruppen doabie doonen, ooda oppstalen, daut mea Menschen kjennen toop komen. Soo, een Dinkj, waut doa wichtich es, es dee Gruppen, waut doa aul toop komen, un jie haben fa mearere Joa toop jekomen, jie kjanen junt, jie haben eene goode Tiet, un jie sent goode Frind jeworden. Wie wellen bloos een Säajen spräakjen opp junt, daut jie bloos krakjt soo daut soo wieda gonen. Oba doa sent een Deel Menschen, dee latste Tiet haben jesajcht, see wudden uk jlikj Poat von eene Grupp to sennen. Un dit es june Jeläajenheit nu. Wie wellen daut opmoaken vondoag, daut jie kjennen gonen june Nomen oppschriewen, bloos oppsajen, sajen: "Ekj sie interessieet, toom en eene Grupp sennen." Un dan woa wie bie de Office daut trajchtstalen, met seenen, wäa aula toop kjemt, un de Gruppen trajchtstalen, met de Elren kjikjen, von wua de Menschen sent, un wie woaren doamet schaufen. Soo, wan jie oppsajen, daut sajcht noch nich, daut jie fuaz von vondoag wieda eene Grupp sent. Aules, waut daut deit, es, nu kjenn wie seenen, wäa interessieet daut aula, wäa wudd jlikjen, bloos Poat to sennen un met Frind toop komen, eene goode Tiet to haben. Un dan woa wie seenen, daut toop to stalen fa junt, daut jie kjennen wausen un eene kjliene Grupp sennen. Soo, dise life groups, dise Gruppen, waut doa toop läwen, doa, maunchmol woat daut veleicht een kjlien bät, daut es veschieden, waut dee doonen, oba wie froagen nich, daut jie toop komen un daut daut onbedinjt mott eene deepe Unjahoolunk sennen von ut de Bibel ooda aun certain topics ooda waut emma, wan jie wellen, jie kjennen, oba wie doonen daut nich soo schuwen. Wie sajen daut doawäajen, doawäajen es daut eene life group. Daut es eene Grupp, wua jie kjennen bloos met Frind toop sennen. Un ekj saj kjliene Gruppen, daut es soo waut doaraun. Wie sent Poat von eene kjliene Grupp. Un daut jeft ons sea scheen. Wie komen toop, wie sent Frind. Un wie äten toop, daut es Unkas toop. Un dan woa wie hia mol dän Diaper Video kjikjen. Daut es, wan wie dän Diaper Video, dän haben wie jemoakt. Eent von de Uasoaken sent väl mea. Oba dan kjikj wie no dän Diaper Video un froagen, waut kjrichst du Sindach ut de Bootschoft rut? Räden wie von de Bootschoft, wie bäden toop un wie spälen Koaten, wie knacken Sot un aule Dinja, waut dietsche Menschen doonen. Oba daut es, waut wie von räden. Wie wellen bloos haben, daut jie sellen aula Poat sennen von eene kjliene Grupp, wua jie Frind sent, wua jie kjennen toop komen, un dit es june Grupp. Wie haben daut jeseenen äwa de Joaren, wua de kjliene Gruppen sikj haben toopjestonen, wan opp eemol wua Trubbel es en äare Grupp, veleicht wäa krank es, sach daut een Stekj trigj en eent von de Gruppen, äare Mama, dee storf, un de kjliene Grupp, dee kjeem rom un dee wia de gaunze Wajch äwa met an doa toop. Ekj un Christy wieren uk opp daut Bejrafnis, wua dit Bejrafnis wia, oba wie stunden aun de Hinjakaunt un wie kjikjten, soo aus de kjliene Grupp sikj gaunz kjemmad om dit Poa Lied, waut en äare Grupp wia. Un daut jeef mie Heenahut. Wan doa wia eene kjliene Grupp, waut sikj bloos om kjemmad, waut sikj leeft, waut sikj om de kjliene Kjinja kjemmad un bloos dän gaunzen Wajch met an toop jinkj. Soo daut es waut wie vesieekjen to doonen, daut wie kjliene Gruppen haben, wua jie Frind sent un wua jie toop läwen doonen, besied dise vea Wäakj. Daut jie scheen hia aula toop komen, jie scheen hia Gott lowen un aunpriesen un sien Wuat hia hieren un oppjebut woaren, aul dee Dinja. Oba enne Wäakj woa wie junt toroden, daut jie Poat sent von eene kjliene Grupp. Un dan kjenn jie toop Unkas äten, wua rutfoaren, een Picknick haben, un wan wäa krank es, dan Nudelsupp doahan brinjen, waut emma daut aula brukt. Un daut es waut wie wellen doonen. Soo, wan jie nich en eene kjliene Grupp sent, schrieft junt opp. Saj, ekj sie interessieet mea to weeten von dit. Veleicht sent some von junt aul mol en eene kjliene Grupp jewast hia. Un jie sent doa bennen jewast un de Grupp es veleicht uteneen jegonen, veleicht sent see wajchjetrocken, ooda jie hauden nich mea Tiet, ooda waut emma aules es. Oba nu wudd jie wada reed sennen. Dan kjricht nu wada june Tiet. Schrieft junt opp. Un dan wie en de Office woaren de Nomes aula äwakjikjen, saj, waut sent daut fa Lied, wua wonen see, woo oolt sent see, woo väl Kjinja haben see, met woone Kjinja wudden see kjennen veleicht toop spälen un sent daut Dinja. Un dan well wie daut toop stalen. Un dan wie woaren daut leiden von ut de Office, wan wie eene Grupp haben, jie brucken nich jeworried sennen, wäa woat de Leida sennen en june Grupp. Wie woaren een bät kjikjen, wäa sent aula oppjesigned, un dan woa wie junt halpen, daut wie doa wäm nensaten en de Grupp, kjricht veleicht eena von dee waut doa bennen es, un dee woat dan een bät de Leidunk nämen, veleicht uk met aunstalen, wanea see daut näakjste Mol wellen toop komen, sent daut Dinja. Ekj jleew, wie haben maunchmol een bät Angst, wan wie sajen, wäa well de Leida sennen? Ah, ekj sie nich een Leida. Oba wie kjennen aula waut aunstalen un haustich een poa Frind sajen, hey, wie wellen ons bie Campo 10 trafen un brinjen een bät Hamburgers met, dan woa wie toop een Party haben, right? Daut kjenn wie aula doonen. Un daut es een bät waut wie hia von räden. Soo, wie wellen haben daut de kjliene Gruppen sellen toop komen, sellen toop läwen, sellen Frind sennen un jie kjennen bloos toop läwen. Soo, daut es waut wie nu wellen mea moaken. Soo, wan jie wudden jlikj Poat sennen von de Grupp, signed junt vondoag opp. Oba hia es daut interessaunte Dinkj. Aun de aundre Sied, wie wellen daut uk opmoaken, daut aula von junt, wäa emma interessieet es, daut jie kjennen hia hankomen aun Medwäakj zeowes. De Jugend, dee kjemt hia toop aun Medwäakj zeowes. Un dee haben Service un Worship un Message un aul daut. Un dan no daut, dan moaken see hia haustich Gruppen. De Jugendleidasch kjemmren sikj doa gaunz om. See moaken kjliene Gruppen met de Jugend aulewäajen. Un dan fält ons daut doa aun junt, aun Methalpa, waut doa wudden wellich sennen, hia no de Kjoakj to komen aun Medwäakj. Un bloos met eene Grupp Junges toop dol saten, ooda eene Grupp Mejales. Jie kjennen komen aus een Couple, ooda waut emma, wäa emma jie sent, Adults, komt hia han, wan de Jugend, dee wudden jlikj met wäm toop uk toop läwen to doonen. Un bloos met wäm vetalen. Un doa kjenn jie bloos met sajen, hey, waut hieed jie vondoag aun de Bootschoft? Un waut doo jie vondoag? Un doo jie Korn plaunten? Un haft et jeräajent? Un gonen een bät wieda. Un de Junges woaren aunfangen opptomoaken, de Mejales woaren. Un see wellen uk bloos met wäm toop sennen. Soo, dit es eene goldne Jeläajenheit fa junt, daut jie kjennen een bät wieda gonen. Veleicht sent jie aul een Poat von de Grupp, jie haben Joaren toop jekomen, junt jeit daut scheen, jie haben june Grupp, jie sent Frind un jie sent wajch. Oba nu es eene Jeläajenheit, om ut daut rut to stappen, noch aun Medwäakj hia hankomen un hia es daut to deenen fa de Youth. Wie sajen aula, daut wie wellen een Enfluss sennen, wie wellen wausen un wie wellen een Enfluss sennen en onse Jäajent. Dit es eene Städ, wua jie kjennen een Enfluss sennen to de Jugend. De Bibel sajcht, de Elre sellen de Jinjre lieren. Un nu es et eene Jeläajenheit fa junt. Well, ekj sie nich een Liera un ekj sie een Businessman un ekj doo bloos Korn akjen. Kjeen Doont. De Junges interessieet daut uk. De Mejales interessieet daut uk. Komt hia han un rät met an. Un jie brucken bloos to dee Tiet häakomen, wan jie wellen, fa dee Tiet waut de Small Group es. Ooda jie kjennen aul häakomen fa de Bootschoft. Hia es emma Äten, doa woat emma Äten häajebrocht no de Jugend. Un soo, jie kjennen met an toop äten, kjenn jie gaunz frie sennen met an toop. Soo, ekj well junt bloos Moot toospräakjen. Wan daut du best, du wurscht jlikjen de Jugend komen deenen, dan got doa uk no de Information, doa schrieft junt doa daut opp. Wan du wurscht jlikjen Poat von de Grupp to sennen, aus een Couple, aus Couples met june Kjinja toop, schrieft junt opp. Un dan kjenn wie seenen, wäm daut aula interessieet. Es et kloa? Jo? Okay. Nich soo väl sajen, jo. Ekj hop, daut es kloa. Oba vondoag es de Jeläajenheit, signed junt opp, daut jie kjennen Poat sennen von eene Grupp sennen, wua jie bloos kjennen met toop läwen. Ekj well wieda gonen en de Rieej von Bootschoften, wua wie sent bennen jewast de latste twee Sindach. Kjreent am. Dit es eene Worship Series, ooda wie wudden kjennen sajen Aunbädungsserie. Un de Uasoak, wuarom wie dit deeden, dise Bootschoften brinjen, dit wia, daut wie wudden noda komen no Gott. Un wie wudden am bäta kjanen lieren un bäta seenen, wäa hee es un waut onse Veauntwuatunk es, wan wie am aunbäden un woo doo wie daut. Un ekj well vondoag sajen, daut miene Bootschoft vondoag es, wie sent jemoakt toom aunbäden. Wie sent jemoakt toom aunbäden. Gott haft ons daut soo jebut. Daut es miene Bootschoft vondoag. Un ekj jleew, mea mol, dan es daut een bät oajch vestonen, wan wie sajen Worship. Un Worship, waut daut meent, ooda Aunbädunk, waut daut meent. Ekj jleew, wie haben daut maunchmol een bät oajch vestonen. Ekj jleew, wie denkjen, daut es irjentwaut Relijeeset. Ekj jleew, wie denkjen, daut sent Leeda, ooda daut es veleicht, wua enne Kjoakj sitten. Aul dee Dinja, daut es uk soo, daut es soo. Oba doa es noch mea, waut doahinja es, daut es, daut wie bloos onse Leew bewiesen. Love express, wie bewiesen, ooda wie drekjen onse Leew ut no daut, waut wie daut mieeschte räakjnen en ons Läwen, ooda waut ons daut hechste es. Un soo, waut emma daut es en dien Läwen. Un some Menschen, dee drekjen sea väl Leew ut no äare Hobbys. Un doa, dit es mie wichtich. Un hia doo ekj mien Jelt nenn. Un hia doo ekj daut, mie jäw ekj miene Tiet. Un ekj hab daut opp mienen Kalenda, wan dit es mie wichtich. Waut emma daut es, ekj weet nich, waut daut es, veleicht diene Oabeit. Oba Dinja, waut ons werkjlich daut Wichtichste es, daut sent de Dinja, en aundre Wieed, waut wie aunbäden, wan wie sajen, dit es mie wichtich. Un daut es uk aula goot. Veleicht es et opp Ziel scheeten, un veleicht es et Hunting, un veleicht es et Reisen, ooda veleicht es et Football. Wie gonen nu wada en Football Tiet nenn, right, Junges? Et fangt nu boolt wada aun, un wie woaren aunbäden. Oba wie wellen am nich, well nich Football daut hechste haben. Oba daut Football watchen, daut jeit scheen, bie ons doonen see daut noch meamol, ekj uk, well, okay, ekj uk. Un some, dee stonen opp de Benkj, wan daut ieescht some, wua dän Baul ha, wua han jerant met dän, wua dee han jehieet, dee stonen opp de Benkj un sajen, yes. Un soo, wie bäden aun, daut es ons, wie bewiesen de Leew, even wan wie bloos aun TV kjikjen doonen. Gott es doa okay met, oba hee es nich doa okay met, wan daut hecha es aus hee. Daut ieeschte Jeboot, daut wie, doa saul kjeen aundra Gott äwa mie sennen. En aundre Wieed, doa saul kjeena hecha sennen aus ekj. Daut es, waut hee sajcht, daut es daut ieeschte Jeboot. Hoolt mie emma daut hechste. Jie kjennen june Hobbys haben, jie kjennen Oabeit haben, Football kjikjen, ooda waut emma daut es. Oba ekj well daut hechste sennen. Ekj well de Numma eent sennen, sajcht Gott. Kjeen Gott saul hecha sennen aus ekj. Daut es, waut hee sajcht. Soo Aunbädunk bewiest, waut ons daut mieeschte wieet es. Ekj well vondoag een bät kjikjen, wua fangt Aunbädunk aun? Wua fangt daut mol aun? Wie wellen mol gaunz trigj gonen un utfinjen, wua fangt dit aun? Un wie wudden kjennen sajen, well, daut haft Gott jedonen, wiels Gott haft aules jemoakt. Un soo, daut fangt aun em Himmel. Wäa wia de ieeschte Worship Leader, wudd wie kjennen sajen? Wäa wia de ieeschte, waut de Aunbädunk leid? Daut wia Luzifer em Himmel. Oba mie jankat vondoag von de dree Enjel to räden, waut meamol en de Bibel to seenen es. Un dit ieeschte well ekj kjikjen, hia es dit soo no Michael. Michael, daut es uk een von de Enjel, waut wie meamol hia en de Bibel. Un hee es de Jebädenjel, wudd wie kjennen sajen. Hee es dee, waut, wan wie bäden, hee moakt de Dinja moven, wudd wie kjennen sajen. Un wie hieren von am, aus Daniel 21 Doag deed bäden un fausten. Daniel, Michael, dee säd, ekj kjeem fuaz dän Dach, aus du aunfangst to bäden. Oba hinjawäajes must ekj ieescht noch mol lang fighten, bat ekj ieescht derch kjeem, nu sie ekj hia met de Auntwuat. Soo, daut es Michael. Wan wie bäden, hee moakt Dinja passieren. Un ekj weet nich, aus die daut Angst moakt ooda nich, oba fa ekj, daut es noch sea interessaunt. Wan wie bäden, de Enjel fangen aun to foaren. Michael jeft Orders, wua wie Auntwuaten brinjen. Un dan hab wie Gabriel. Gabriel, dit es dee, waut daut Wuat brinjt. Hee brinjt de Message. Hee es dee, waut de, kjemt, brinjt daut Wuat. Jie woaren daut weeten, hee es dee, waut no Maria kjeem, säd, du woascht schwanga woaren, woascht een Baby haben, oba daut es nich von een Maun, de Heilje Jeist woat daut doonen. Un soo hee es dee, waut daut Wuat brinjt. Un dan de aundra, daut es Luzifer. Un dit es dee, waut de Aunbädunk leiden deed. Hee es de Aunbädungsleida, wudd wie kjennen sajen. Un wie haben een poa Städen, wua wie von am hieren. Un ekj well een kjlien bät no am kjikjen, woo fangt et aun met Aunbädunk? Un woo wia hee jemoakt? Un soo, hia es dit soo, rät et von Luzifer. Wie woaren kjikjen hia en Jesaja 14. Un wan jie woaren en june Bibel kjikjen, doa sajcht et, dit es jeschräwen no dän Kjennich von Babylon. Oba wie woaren daut fuaz seenen, daut es nich jeschräwen no dän Kjennich no Babylon, daut es no Luzifer, oba daut es no dän Jeist doahinja, waut de Soton es. Un because et sajcht, es dit: Woo best du von soo huach jefollen? Soo, wie weeten, daut es de Diewel, wan wie woaren meist fuaz bat doa sennen, am woat rutjeschmäten ut dän Himmel. Du wieescht doch, du wieescht soon dacha Morjenstiern. Woo haft die wäa en de Grunt jebrocht, wan du doch de Velkja dolschluachst? Un dan hia es et, waut hee een bät to sikj selfst sajcht. Hee sajcht: "Du sajchst aul die gaunz kloa. Dit es, waut hee sajcht. Un dit es, waut Gott trubbelt." Hee sajcht: "Ekj woa", ekj hab hia soo een Jeel jemoakt, aulewäajen, wua de Soton sajcht: "Ekj woa hecha sennen, ekj woa hecha sennen aus Gott." Hee sajcht doa: "Ekj woa mie huach oppbuen, daut ekj hecha aus Gott siene Stierns mienen Troon oppstal. Ekj woa met Jetta sitten huach opp äare Boaj, wiet em Nuaden. Ekj woa bat bowen enne Wolkjen gonen un soo sennen aus de Hechsta doa." Soo, wie kjennen hia seenen opp mearere Städen, wua hee sajcht, bowen un hecha, un hee sajcht: "Ekj well hecha, ekj well hecha sennen, ekj well hecha sennen aus wäa?" Hee selfst, dee sajcht, aus de Hechsta doa. Hee nant Gott de Hechsta. "Du best de Hechsta, oba ekj well äwa daut komen." Hee sajcht: "Ekj well äwa die sennen." Un daut es, waut Gott nich well haben. Wie seenen dit meamol, daut wan Gott enne Bibel rät, even, wie sagen daut, even von Jesus, aus hee to Petrus rät. Soo, hia es dit soo, sajcht et, dit es to dän Kjennich jeschräwen en Babylon, oba daut es dän Jeist doahinja. Un Jesus deed daut uk noch mol. Jesus, dee wia met Petrus toop un hee kjikjt no, ekj well mau oppaussen, no wäm ekj wies, oba hee wiest no Petrus un hee sajcht: "Go hinja mie, Soton." Oba hee rät to Petrus, oba hee rät to dän Jeist doahinja, waut Petrus deed. Un daut es een bät en disen Aufschnitt hia es daut soo uk to seenen. Un soo, wuarom wort hee rutjeschmäten? Wuarom schmeet Gott am ut dän Himmel rut? Hee wia de Worship-Leida. Hee wia de Aunbädungsleida. Krakjt wan dit, wan hee sajcht: "Ekj well hecha sennen aus du." Un daut ieeschte Jeboot es, doa saul kjeena nich hecha sennen aus Gott es. Gott, dee well aul dee Pries un Dank well hee haben. Un de Diewel, dee dreit sikj daut no am, hee well de Attention haben. Un daut es, wuarom et soo wichtich es, waut wie aunbäden. Dit es soo wichtich, waut wie aunbäden. Ekj kaun daut seenen, daut waut wie horchen doonen, waut fa Musikj even wie horchen doonen, daut es sea väl Krauft bennen. Daut es Krauft bennen en de Dinja, waut wie horchen. Ekj well noch een Poat mea hia es dit to läsen. Dit es en Jesaja, dit es opp eene aundre Städ, wua wie uk von Luzifer hieren. Un doa sajcht et: "Dien Stroms es aula dootjegonen." Un dit es de Städ, wua hee ut dän Himmel wort rutjeschmäten. Oba dien Stroms es aula dootjegonen. Aul dee Dinja, waut am soo schmock sach. Un de Leeda von dien Hoapen haben Enj. Soo, de Froag es hia, haud hee eene Hoap? No, hee haud nich eene Hoap. Hee wia een Instrument. Hee wia eene Hoap. Hee haud Seidenmusikj. Ooda soo aus wie wudden kjennen sajen, eene Hoap, ooda Dinja, soo Seiden, Strings. Soo, hee wia daut Instrument. Oba daut haud een Enj. Gott, dee neem am daut wajch, wua wie lota een bät mea no komen. Un daut haft een Enj, sajcht hee hia, es dit soo. Un dan noch eene Städ mea. Du wieescht soo stromm aus irjentwäa, soo kluak un bloos soo schmock. Du wieescht em Goaden Eden, soo wie weeten, hee rät hia von dän Soton, hee wia em Goaden Eden, von Gott soo stromm jekjleet. Wie lota eemol een bät mea hia von waut hee aules jekjleet wia, aum Enj von dise Bootschoft. Hia es et met waut hee jekjleet wia. Aul dise schmocke Steena. Dit sent Steena. Dit sent Sader, Topas, Diamanten, Turkis, Onyx noch, Jaspis, dit es Jasper, Sapphire un aul dee schmocke Dinja. Met dee wia hee jekjleet. Un diere Steena em Golt jesat un schmock jewoakjt aun dän Dach, aus du mol kjeemst. Dise Äwasatunk hia, dee sajcht daut nich soo kloa. Oba ekj läs mie daut nu opp Spaunisch. Ekj läs mie daut nu opp eene aundre Äwasatunk en Enjlisch. Un dit, du best soo schmock jewoakjt. Dit es jewoakjt, daut meent jebut. Du best soo schmock jebut, oba met waut best du jebut? De aundre Äwasatunk sajcht et met timbrels and pipes. Met soone Dinja, waut de klaupren doonen, uk met Trompeeten. Daut es, aus hee jemoakt wia. Daut es, wäa hee wia. Nu woa wie mol een kjlien bät kjikjen no Instrumenten. Ekj kaun doa nich väl waut von, oba ekj jinkj met eenen von de Office, mie aules räden, waut de Musikj kaun. Un see halpt mie met some von dise Dinja. Oba ekj wist daut aul, daut doa sent dree Sorten von Musikj. Un wie hauden jeseenen, daut Soton haud aul dee dree. Oba dit sent de dree Sorten von Musikj, waut daut jeft. Eent sent Strings, daut opp Dietsch wudd wie sajen Seideninstrumenten. Dit sent de aule Guitars, de Harp, de Banjo, aul dee veschiedne Sorten, waut de Strings haben. Dan daut aundre es Percussion, daut es Dinja, waut de klaupren doonen. Schlaginstrumenten, sajcht et opp Dietsch. Daut sent Percussion. Daut aundre, daut sent Wint. Wintinstrumenten. Un hee haud aul dee dree, hee wia aul dee dree. Vondoag dän Dach, wan jie wudden no een grootet Orchestra kjikjen, wan doa een Deel Menschen doa spälen, dee sent emma oppjedeelt en dree Sections. Dree von dee sent emma, poa von dee sent, some sent Strings, some sent Percussion un some sent Wint. Daut es daut waut oppjedeelt. Un wie läsen doa, daut hee haud eene Hoap, hee wia eene Hoap, siene Saiten, daut haud een Enj, un de Percussion un de Wint, de Pipes, Timbrels and Pipes. Un soo hee wia daut. Daut es wäa hee wia. Un Gott, dee sajcht opp eene Städ, daut hee wia enjesault, ooda daut wia anointed. Un daut Musikj es vondoag dän Dach noch emma. Wan wie Musikj horchen doonen, daut es Krauft bie, daut moved ons. Daut es Krauft un daut haft aul gaunze Kulturen omjeendat, doano waut von Musikj de Menschen horchen doonen. Un ekj jleew, du wurscht daut kjennen selfst von die sajen, daut haft die een bät veendat, doano waut du von Musikj horchst. Fa mie es daut sea wichtich. Un ekj pauss sea opp no waut ekj horch, wiels ekj weet, doa es Krauft en Musikj. Aun de goode Sied, uk aun de schlajchte Sied. Un wan ekj een bät läach sie un mie met dol feel, dan aul jeneiw aul nich no daut Musikj gonen, waut nich goot es fa mie. Sowieso wajchbliewen von daut. Ekj well die bloos Moot moaken, daut du no daut horchst, daut du no daut kjikjst. Un daut du latst dän Heiljen Jeist to die räden, waut fa Musikj du saust horchen. Wan doa es Krauft en daut, doa es sea väl Krauft en daut. Even en daut weltliche Musikj, wan de Menschen weltliche Musikj horchen doonen, daut moved dee en een Wajch. De gaunze Kultua, dee shaped, oba daut deit uk waut en een Mensch met weltliche Musikj horchen, waut doa nich goot es. Ekj weet nich, aus jie daut denkjen, oba ekj läs mie daut dise Wäakj noch eemol een bät no. Ozzy Osbourne en de 1980, dee kjeem met een Leet rut. Un daut Leet, daut nand sikj Suicide Solution. Soo de Auntwuat es Selfstmoord. Un en de 1980 jinkj de Selfstmoord 400 Prozent nopp, wan doa dusende Menschen toopkjeemen un horchten daut Leet, junge Menschen brochten sikj om wäajen daut Leet. Daut es Krauft en Musikj. Un soo, ekj kaun junt nich sajen, waut to doonen un waut nich to doonen, oba ekj well junt Moot toospräakjen, daut Musikj, waut jie horchen, siet sea careful met daut un horcht no dän Heiljen Jeist. Wan de Soton haft vondoag noch emma sienen Plon, om dän Plon uttofellen, om Menschen aun siene Sied to kjrieen. Soo denkjt doa bloos een bät äwa. Oba nu hab wie jeläst, daut am wort rutjeschmäten un hee wort no de Ieed jeschmäten. Un soo nu es doa eene Position op. Soo, wäa es nu de näakjsta, wäa es nu de näakjsta Leida? Hia es dit to sajen, daut rät noch emol von dän Soton. Die leet et soo schmock un du woascht uk stolt. Un de Weisheit, dee du hast, dee vedreist du. Dit passieet vondoag dän Dach noch emol. Hee vedreit daut. Hee vedreit daut Goode un hee well daut brucken fa Schlajchtet. Soo mott oppaussen, wan hee vedreit daut, hee deit daut dan, hee deit daut noch emol. Om dien Stroms to hoolen. Hee well aule Ea seenen fa sikj to kjrieen. Un dan sajcht et: "Ekj klunj die dol, bat em Bloot, un leet die een Spektakel woaren." Dit es toom frintlich kjikjen. Dit es, wua Gott opp eemol sajcht: "Okay, nu sent wie derch." Un hee schmeet am ut däm Himmel rut. Un nu wia hee wajch. Nu wia de Diewel wajch. Un mie moakt dit een bät frintlich, wan ekj no dit kjikj. Wan dit wia nich, daut hia dit soon langa Kjrich aunjinkj. Wia nich een langa Kjrich, soo aus wie veleicht maunchmol seenen en de Movies. Un en de Movies, doa diat et maunchmol 2 Stunden met dän gooden Guy, dän schlajchten Guy, un dee fighten daut ut, un seenen, wäa woat jewennen. Ekj kjikj nich sea väl Movies, veleicht eent ooda een poa dit Joa, ekj pauss sea opp no waut ekj kjikj. Oba meist jieda Movie, waut doa vondoag dän Dach es oppjestalt, es een gooda un een schlajchta. Un dee fighten daut ut fa de näakjste 2 Stunden. Daut es nich, waut hia es dit soo passieet. Gott wia derch met am un hee schmeet am ut däm Himmel rut. Un nu sent wie bat doa, daut hee haft am rutjeschmäten un bat em Bloot jeklinjt, daut meent bat opp de Ieed. Un wäa sent nu de niee Worship-Leida? Wäa sent nu siene niee Worship-Leida? Un ekj jleew, du weetst daut aul. Daut best du. Hee moakt die. Ekj jleew, daut dit passieet, wua hee am rutschmeet, dit passieet tweschen dän ieeschten Varsch un de ieeschte Mose 1, Varsch 1 un 2. Daut sajcht, daut hee moakt Himmel un Ieed. Un dan jleew ekj, passieet dit, wua hee am rutschmeet. Un dan kjeem hee un moakt de Dinja wada en Order, Varsch 2, dan sajcht hee, un dan moakt hee Licht un aul dee Dinja, waut doa passieren. Daut es waut ekj jleew. Oba hee well noch emol haben, Gott well noch emol haben, daut dee dree Dinja sellen passieren. Wie seenen ieescht daut Wuat un Jebäd un Worship. Un dan, daut es, wua hee ons moakt. Un wie sent de Worship-Leida. Wie kjennen daut vondoag dän Dach noch seenen, daut Menschen haben de Gowen, Menschen foaren un moaken Concerts un kjennen sea scheen sinjen. Onse Team hia, dee eeft sikj sea met äare Stemm un dee haben eefach Gow doafäa. Wan ekj hia bowen wia, dan wudd jie veleicht rutgonen fa dee Tiet. Oba Menschen haben sea besondre Gowen toom Aunbädunk leiden. Gott haft ons aula de Gow jejäft, daut wie daut met ons Poat kjennen doonen. Poa Joa trigj, dan fua ekj no een Dokta un ekj leet miene vocal cords aufchecken. Ekj wull een bät Wota drinkjen, daut dee nu uk wada. Ekj wia heesch to dee Tiet, poa Joa trigj. Un dan leet ekj mie mol eene Kamera hia soo nenn foaren, dee kjikjt no miene vocal cords. Un daut sitt nich schmock von bennen. De Doktasch, dee jlikjen daut oba ekj nich. Oba dee weesen mie lota slow motion, woo daut schauft met dise Seiden. Wan ekj saj, daut wie sent jemoakt fa Aunbädunk, wie sent jemoakt fa Aunbädunk. Hia es dit soo, sent een poa Strings bennen. Dit es Seiden. Seideninstrument. Un wan du rätst, dan gonen dee doa opp un dol. Dee fleddren doa opp un dol. Un dit es de Bassgitarre, wan see dee doa de Bassgitarre spälen. Dee weesen mie daut aun eene Kamera slow motion, wan ekj vetal, dan jinkj de Seiden doa, dit soo han, wuh, wuh, opp un dol. Because eena kaun räden. Soo, waut sent dan de aundre Instrumenten? Wan wie sajen Strings, un dan daut aundre sent Wint, wiels du hast Lung, un wan du de Loft doa soo verbie jajcht bie de Strings, dan kaust du sinjen, du kaust een Jelud moaken, du kaust Gott lowen, un du kaust am priesen, un du kaust räden, un daut es waut wie haben, daut wie kjennen Gott aunbäden. Du sajchst, well, how about percussion, daut Jekloppa? Well, daut kjenn wie met onse Henj doonen, veleicht met onse Schoo, ekj weet nich. Oba hee haft ons dise Henj jejäft, om daut wie klautschen kjennen. Wie haben aules, waut daut brukt, om daut wie kjennen Gott lowen un wie kjennen am priesen. Fa dee, waut daut hechste es äwa aules. Jesus, dee rät von dit hia, es dit soo uk, daut de Soton es opp de Ieed jeschmäten, am es rutjeschmäten worden. Daut sajcht en Lukas 10, daut de Jinja, dee kjeemen trigj un säden, wieren gaunz heftich un säden to Jesus: "Dit schauft, waut du to ons sajchst. Du sajchst to ons, daut wie sellen rutgonen un wie sellen bäden un wie sellen evangelisieren un Menschen, dee wudden horchen, wan wie wudden daut en dienen Nomen doonen." Un see komen trigj, sent gaunz heftich un sajen: "Dit schauft, dit schauft, wan wie daut doonen en dienen Nomen." Un Jesus sajcht: "Of course. Ekj weet, daut daut schauft. Wan ekj wia doa, ekj sach daut, aus hee siene Krauft veloa." Sajcht es dit. Hee oba säd, dit es Jesus: "Ekj sach daut, aus dän Soton aus een Blitz vom Himmel foll." Daut es een Blitz. Puff. Ooda, weet nich, see haben Jelud jemoakt. Daut wia bloos derch. Un meamol dan hab wie daut eene schlajchte Idee. Un wie denkjen soo, hia es Gott un hia es de Diewel. Un ekj weet nich, nä, aus dee woat jenuach Krauft haben. Un ekj hop, Gott woat jenuach Krauft haben. Un waut dan? Un, oh, un daut es een bät soo aus ekj aul säd von en de Movies. Wan dit wia Gott sien Movie wia, daut wudd eene Sekund jedieet. Un dan wia daut derch. Daut es een Blitz un dan schmeet hee am ut däm Himmel rut. Ekj jleew, daut es goode Niees. Wie deenen een sea kraftvolla Gott. Un daut es wichtich fa ons, wan daut wie oppaussen, waut wie daut hechste haben. Wan jie denkjen noch aule, hee woat rutjeschmäten, wan hee well hecha sennen aus Gott. Hee sajcht: "Dit es mie wichtja aus die." Un soo, wie motten oppaussen, waut ons daut wichtichste es. Soo, wan ekj wudd een Punkt kjennen rutnämen, waut mie wichtich es, waut ekj wudd jlikjen, daut jie uk wudden vestonen, es, Gott, dee haft ons jemoakt von am. Gott haft ons jemoakt von am. Soo, en dän Aunfank, aus Gott de Welt muak, dan muak hee some Dinja un hee erschauft some Dinja. Wan jie woaren läsen aum Aunfank en 1. Mose, Gott, dee muak some Dinja un hee erschauft some Dinja. Waut es de Unjascheet? Well, wan hee waut erschauft, dan sajcht hee daut bloos, dan passieet daut. Hee muak waut von nuscht. Hee säd bloos: "Lot doa Licht sennen." Un dan wia doa Licht. Un wan hee waut bud, wie sagen daut opp eene Städ, hee neem waut Ieed un hee formd een Mensch von daut, hee pust sien Läwen, jo, Odem doa nenn. Un soo hee muak daut. Soo, wan wie waut moaken, dan näm wie von waut, waut doa aul es, soo aus Leem, un met daut kjenn wie een Bloomentopp moaken. Okay, soo daut es ons framd. Soo, wan doa Iesa es, dee waut de Trailer spält, wie haben een Klompen Iesa un dan buen wie een Trailer. Du hast nich een Trailer erschaufen, du hast een jebut. Wan du dän kust erschaufen, wurscht du bie Trailer. Dan wudd uk een Trailer stonen. Fa dee, waut de Trailerfabrikj hauden, wudd handig sennen. Jo. No, daut es nich soo, daut schauft. Wie kjennen bloos von waut Dinja, waut doa aul es, kjenn wie waut buen. Wie haben noch niemols nich waut erschaufen. Gott haft daut aula jebut. Even daut Iesa, waut ut de Ieed kjemt. Oba daut es, waut de Unjascheet hia soo es. Un waut ekj well haben, daut jie sellen met dit vestonen, es, daut wan Gott waut moakt, dan rät hee to daut, von wua daut saul komen un von waut daut saul unjahoolen sennen un wua daut woat trigj no han gonen. Soo horch noch eemol. Wan Gott waut but, dan rät hee to daut, von wua daut saul komen un von waut daut saul unjahoolen sennen un wua daut woat trigj no han gonen. Soo, hia es dit soo aus een Exempel. Hia es bloos een Biespel. Un Gott säd: "Lot de Ieed Jewaus väabrinjen." Soo, hee kjikjt no de Ieed un hee säd: "Ieed, produce Beem." Un dan kjeemen de Beem, Plaunten, Fruchtbeem un aul dee Dinja kjeemen ut de Ieed rut. Hee räd to de Ieed, daut kjeem ut de Ieed rut. Un wie weeten daut, daut de Boom, dee es, blift bestonen von Ieed. Dee mott en de Ieed sennen. Un een Dach, wan dee oolt es ooda omfelt ooda utjeräten woat, dan jeit dee trigj no de Ieed. Dee es von de Ieed jemoakt, dee es von de Ieed, blift bestonen, sustained, un dee jeit trigj no de Ieed. Dan es et oba een bät interessaunt, dit es sea wichtich, oba aus Gott ons well, aus hee mie un die well, dan rät hee to sikj selfst. Hee rät to sikj selfst. Hee säd soo dit. Un dan säd Gott: "Well wie Menschen moaken, dee soo sent aus wie sent, un ons likjnen." Un wan hee sajcht hia wie un ons, hee rät to am un Jesus un dän Heiljen Jeist. Un hee sajcht, well wie, hee rät to sikj selfst. Dit es wichtich to vestonen, wan wie komen von Gott. Wie komen von Gott. Wie sent unjahoolen von Gott un wie gonen trigj no Gott. Un jie sajen: "No, wacht een bät. Du sajchst, hia steit uk dee von Ieed. Go wie nich trigj no de Ieed?" No, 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 no. Dien Kjarpa, dee jeit trigj no de Ieed, jo? Dien Kjarpa, wan dee wia von Ieed jemoakt. Dien Kjarpa jeit trigj no de Ieed. Ons Kjarpa es even unjahoolen von de Ieed. Wie äten Jreens un Frucht un aul dee scheene Dinja. Wie sent unjahoolen von de Ieed. I mean, aul dise Frucht un Ice Cream, jo, Ice Cream uk. Kjeaj, dee äten Graus un jeft Malkj un daut es, okay. Anyway, onse Kjarpa sent unjahoolen von de Ieed. Right? Un wie gonen trigj no de Ieed, oba nich ons Jeist. De Jeist kjemt von Gott, hee moakt ons von sikj selfst, daut es unjahoolen von am, un wie gonen trigj no am. Es daut nich wundavoll? Soo, wie sent unjahoolen von am, wie gonen trigj no am. Un mie es dit wichtich, wan, hia es de näakjste Point, Gott, dee well met ons toop sennen. De Uasoak, wuarom hee to de Dinja rät, von wua daut saul komen, es, hee well haben, daut dee saul emma eene Jemeenschoft haben. De Boom saul emma eene Jemeenschoft haben met de Ieed, un dee woat trigj gonen no de Ieed. Wan de Boom opp eemol wudd sajen: "Ekj sie derch, ekj riet mie ut, ekj well mie nu selfst weeten", dee wudd nich lang läwen. Wie weeten daut, dan jeit dee doot. Ieed un Boom, dee gonen toop. Daut es eene Jemeenschoft tweschen dee. Krakjt soo es et met ons uk. Wan wie opp eemol to sajen to Gott: "Weetst du waut, Gott? Ekj sie derch. Ekj well mie selfst weeten." Wie woaren uk stoawen. Jeistlich woa wie stoawen. Veleicht woat ons Kjarpa noch lenja läwen. Hia. Oba jeistlich sent wie dan doot. Daut es goode Niees, daut hee kjemt un hee jeft ons, brinjt ons Jesus un derch daut ha wie wada fresch Läwen. Oba one Gott kjenn wie nich läwen. Un soo, hee well eene Jemeenschoft haben met ons. Väle Menschen, jleew ekj, haben maunchmol eene sea formale Jemeenschoft met Gott. Sea formal. Ekj jleich am werkjlich nich. Ekj sie am nich goot. Nich daut ekj am waut jäajen am hab, oba ekj leew am werkjlich nich. Sea formal. Ekj jleew, et es wichtich, daut ekj no de Kjoakj kom. Soo, ekj kom eemol no de Kjoakj, trakj mie fein aun, smile noch een bät, woa hia een kjlien bät seenen, ekj kaun een bät connecten met am, un dan seenen wie dee näakjste Wäakj. Daut es nich waut hee well. Gott, dee well haben, daut wie sellen eene Jemeenschoft haben met am. Doawäajen muak hee ons von sikj selfst. Hee muak ons von sikj selfst. Un dit saul ons, jleew ekj, no onse Oppmoakjsomkjeit moaken, wan een Dach woat hee trigjkomen. Een Dach woat hee trigjkomen. Un daut kjenn jie dan, well ekj fa junt selfst läsen, oba Matäus, ekj jleew 20 ooda 21, doa sajcht hee daut, väle, hee woat trigjkomen, hee sajcht, väle woaren to mie sajen: "Herr, Herr, hey, hey, Herr, Herr." Soo, un dee woaren nich em Himmel aunkomen. Hee sajcht daut, hee woat no dee kjikjen un sajen: "Wie kjanen ons nich. Wie wieren niemols nich werkjlich dicht bie. Wie wieren niemols nich close. Ekj kjan die nich." Un daut saul ons oppmoakjsom moaken. Daut saul ons oppmoakjsom moaken, daut wie werkjlich eene Jemeenschoft haben met am. daut wie woaren dicht bie sennen met am. Wan ekj dan denkj aun dise Jemeenschoft, dan faul mie bie von, wie weeten, wäa de President es en de States. Wie weeten dän sienen Nomen, Joe Biden. Ekj weet even, wäa de Väasteha es hia en onse gaunze Jäajent. Ekj hab dän sienen Nomen un kaun uk dän siene Phonenumma. Ekj wudd noch mol, aule wesse mol, wudd ekj noch mol met dän räden. Ekj weet, wäa daut es, oba ekj kjan am nich. Un soo, ekj wunda, wan hee doa sajcht, wan Jesus sajcht, väle, dee woaren sajen: "Herr, Herr." No, ekj weet, wäa du best. Un Gott woat sajen: "Jo, oba, like, wie kjanen ons nich." Ekj un miene Fru, wie kjanen ons. Wie läwen toop. Wie sent jieda Dach toop. Ekj weet, waut äare favorite color es. Ekj weet, waut äa scheen schmakjt. Ekj jleich, woon Äten äa scheen schmakjt. Wan wie sent toop. Wie läwen jieda Dach toop. Wie räden toop. Jieda Dach saj ekj, wua ekj well sennen. Un see sitt mien Kalenda, un ekj kjikj no äa Kalenda. Dise Wäakj jinj wie dän wada äwa, oba opp een Joa, wie sent noch drock, sitt mie soo. Oba see weet, wua ekj well sennen, de mieeschte Tiet. Un dan noch derch dän Dach, phone wie ons noch jieda Mol, ooda schriew ons een Message, wua best nu? Un ekj foa hia han, ekj sie doa, un ekj kom hia han. Un wie weeten, waut wie doonen. Wie kjanen ons. Nich bloos kjanen wie, wie weeten, wäa wie sent, un wie kjanen ons. Un daut es, waut hee well. Gott, dee sajcht, daut hee well ons kjanen. Hee well een Vehältnis haben met ons. Hee well eene Aunbädungstiet haben met ons, wua wie, daut meent nich bloos, daut wie ver am opp Kjneeen sent un de Tiet äwa bäden, oba hee well met ons räden. Hee well interessieet sennen fa aul dee kjliene Dinja, waut wie doonen derch dän Dach. Hee well nich haben, daut wie bloos eemol de Wäakj hia nenkomen un een bät frintlich kjikjen un sajen: "Näakjsten Sindach woa wie wada no de Kjoakj komen." Hee well met ons toop sennen, soo aus wie väajen Sindach un eenen Sindach ea hia, von Mondach bat Mondach. Hee well weeten, wäa wie sent. Hee well een Vehältnis haben met ons. Wan hee haft ons jemoakt von sikj selfst. Wie sent een Erhoolen von am un wie gonen trigj no am. Daut es wundavoll. Un ekj wudd sajen, daut wan een Dinkj mie wudd wichtich sennen von de Wieeten, waut wie en de Kjoakj haben. Ekj jinkj doa ieescht noch eemol met Christy toop un kjikjt no jieda een von dee. Daut wudd dit sennen. Wan wie eent wudden wichtich hoolen, un wie wudden daut Numma eent hoolen, wie sajen, wie wudden nu kjennen bloos eent von dee aun de Waunt hoolen. Ekj jleew een bät, ekj wudd met dit gonen. Wie woaren Gott perseenlich kjanen. Gott well een Vehältnis, nich bloos Menschen räajlen. Daut es ons wichtich fa Läwenswota un daut es ons wichtich fa ons aula. Daut wie woaren werkjlich een Vehältnis haben. Nich bloos daut wie aule Wäakj mol een bät met Gott räden, oba daut wie een Vehältnis haben. Wan hee sajcht, een Dach woat hee trigjkomen, un daut sajcht, un daut es en root jeschräwen, okay, well ekj selfst kjikjen. Hee sajcht, väle, dee woaren sajen: "Herr, Herr." Un hee woat sajen: "Wie sent niemols nich, haben niemols nich werkjlich een Vehältnis jehaut." Jo, du jinjst de Räajel aula no, daut es uk aula goot. De Räajel jinjst aula met, daut es goot jenuach. Oba daut es nich, waut ekj well. Ekj well die. Ekj well met die toop sennen. Daut es, waut hee sajcht. Un ekj jleew, daut wie woaren ons bloos motten oppmoakjsom moaken, waut es et, waut Gott von ons well. Hee well eene Jemeenschoft haben met ons. Hee well met ons toop sennen. Un dit, wäa ekj wudd sennen jewast, ea ekj Jesus kjand, ea ekj am aunneem. Ekj fua uk no de Kjoakj, ekj jinkj uk de Räajel hinjaraun. Un ekj wia junk opp un ekj jleew, kjeen Sindach nich jemist. Wie wieren emma bie de Kjoakj. Onse Famielje wia, wie jinjen de Räajel no. Un oba ekj perseenlich, ekj kjand am nich. Un hee wudd haben must no mie kjikjen un sajen: "Jo, du, daut es aula goot, de Räajel, waut du best nojekomen, oba ekj kjan die nich." De Uasoak, wuarom ekj dit aula saj, es, een Dach woat daut aula äwa sennen. Näakjste, some Tiet, woa wie een bät kjikjen no de Enjtiet. Een Dach kjemt et toom Enj. Daut woat woll soo haben, nich? Oba een Dach woat een Enj sennen. Un ekj jleew, daut wie haben veleicht de orrajchte Idee von Himmel. Maunchmol, wan Pastor John sajcht noch mol, woa kjliene Flichjes haben, wua opp eene Wolkj sitten. Hee sajcht daut nich, oba ekj hab noch mol soo jedocht, wie woaren fat sennen. Un woaren bloos wua sitten. Daut es nich, woo daut woat sennen. Ekj jleew eefach nich. Ekj jleew, daut woat väl scheena sennen, aus waut wie ons ever haben kunt utdenkjen. Een Dach woa wie em Himmel sennen met am toop. Woat nich bloos sennen en een Choir sitten, ooda wua opp eene Wolkj sitten, ooda ver am dol bie fa 10.000 Joa nich ons wäa opptokjikjen, wan hee soo heilich es, wan hee jlikjt, daut hee well een Vehältnis haben met ons. Un Wie haben veleicht maunchmol de Idee, wie woaren bloos sitten un doa sinjen veleicht de Tiet äwa. Hee haft nu aul Enjel, waut de Tiet äwa to am sinjen, aula dol bie am. Jackie haud daut väajen Sindach enne Bootschoft bennen. Un doa es een Enjel, dee haft noch kjeenmol nich oppjehieet met sajen: Heilich, heilich, heilich best du, Herr. Hee haft daut aul, aula. Waut hee well, es, hee well eene Jemeenschoft haben met die. Hee well nich, veleicht woa wie daut uk doonen. Ekj jleew, ekj woa uk ver am stonen, sajen: Heilich best du. Oba waut hee well, es, well eene Jemeenschoft haben met ons. Ekj stal mie daut soo dit väa. Wie woaren em Himmel komen, un aul woat Fast sennen, wie woaren frintlich kjikjen, daut woat scheen gonen. Un Jesus, dee woat sienen Oarm rutstäakjen. Un hee woat met ons toop de Lenjd Aisle gonen. Un doa woat een Fast jäwen. Hee brukt dit Exempel von de Kjast. Un doa woat een Fast sennen, wie woaren aula met am toop de Lenjd Aisle gonen. Un dan woat et een Kjast sennen, doa woat Unkas sennen, doa woat een scheene, the Supper of the Lamb sennen. Doa woat een Fast sennen, wua wie woaren äten, wie woaren lachen, wie woaren eene goode Tiet haben. Fa eene sea lange Tiet met am toop. Daut es waut ekj jleew, waut daut woat sennen. Dit es waut hee sajcht. Hee kjemt met een interessauntet Exempel opp. Hee sajcht: Dit es wuarom een Maun Voda un Mutta veloten woat, om met siene Fru toop to sennen. Un dee twee woaren een Fleesch sennen. Daut es interessaunt, wan hee von dit rät, hia rät hee von eene Marriage, von eene Ehe, oba hee sajcht, daut es een gaunzet Jeheemnis. Dit es een grootet Jeheemnis. Ekj meen doa met Christus un siene Jemeent. Soo waut hee sajcht es, see jie daut junge Koppel doa, waut doa opp de Kjast sent, un dee kjennen aul meist luren, daut see kjennen mol rutgonen, de Kjast es äwa, un dee wellen wajchfoaren, un dee wellen bloos emma toop sennen, un dee wellen jieda Dach toop sennen, dee wellen toop läwen, un dee wellen toop dreemen, un dee wellen toop äare Famielje buen, dee wellen aul dise Dinja aunfangen, dee wellen bloos emma toop sennen. Hee sajcht, daut es waut ekj von räd. Dee saul äare Fru, daut hia, wie brucken daut emma dän Varsch opp de Kjast un, oh, daut sent Lovebirds un, oh, daut es uk aul fein, daut sent uk. Oba hee sajcht, daut Jeheemnis doahinja, hee sajcht, daut es waut ekj well. Daut es waut ekj met junt well. Daut es een Jeheemnis, sajcht hee. Oba daut es waut ekj wudd jleichen. Hee brukt eene Ehe, befriedet Läwen, un een young couple, hee sajcht, soone Jemeenschoft, daut es waut ekj wudd jleichen. Eene goode Marriage, soone, daut es eene Jemeenschoft, wudd ekj jleichen met die to haben. Daut es waut hee well. Hia sajcht et een bät, de Städ, waut hee haft reed jemoakt. Dan kjeem eena von de säwen Enjel no mie, un de säwen Kommen voll, de latste säwen Ploagen haud, un räd met mie un säd: Komm, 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 kjikj mol, komm, kjikj mol, waut ekj aules hab reed jemoakt. Komm, ekj woa die de Brut, daut Laum, siene Fru wiesen. Un hee brocht mie huach em, un hee brocht mie em Jeist wajch opp eenen grooten huagen Boajch nopp un wees mie de groote Staut, daut heilje Jerusalem. Hee rät hia, es dit soo von dän Himmel. Daut es waut hee ons well, daut es wua hee ons well hannämen. Un dan sajcht et hia, es dit soo, ekj säd junt ieescht, jie sellen een bät de Steena em Denkj hoolen. Dan sajcht, un de Grundsteena un de Gaussenwenj wieren met aulahaunt diere Steena besat. Un dan sent aul dise Steena hia, es dit soo wada. Jasper, Chrysolite, Topaz, aul dise kaun ekj nich mol aula sajen. Aul dee diere Steena. Un wie sajen, well, waut haft daut met to doonen? Mie es dit wichtich, because ieeschtens, hee schmeet dän Diewel rut, neem daut Stroms aula wajch von am, un hee schmeet am rut no de Ieed, un hee helt daut doa vondoag noch emma, dise diere Steena. Nich bloos helt hee daut, hee säd, ekj hab een gaunzet Hus reed jemoakt fa daut. Wan jie sent miene niee Aunbädungsleida, un ekj hab daut gaunze Hus es daut, even de Gaussenwenj, een gaunzet Hus utjestroomt met aul dise schmocke Steena. Waut sajcht daut to mie? Soo, ekj weet nich, veleicht jleichst du nich Steena, ooda veleicht sitt die daut nich schmock, oba ekj kaun die bloos sajen, mie jeit daut scheen, mie jeit daut sea scheen, wan ekj kaun irjent een schmocket Necklace ooda irjent waut Schmocket fa miene Fru kjeepen. Un ekj kaun aul meist luren, waut ekj äa daut kaun wiesen. Un ekj wies äa daut un saj: "Wäa es dien Maun nu?" Un see, right? Un daut es Gott sien Hoat. Daut es Gott sien Hoat. Hee kaun aul meist nich luren. Un hee sajcht: "Dit es de Staut, waut ekj hab reed jemoakt. Kjikj mol, waut ekj hab reed jemoakt fa junt." Un hee well haben, daut wie selfst am aunbäden, am daut Hechste hoolen. Hee sajcht en Johanes es dit: "Oba de Tiet kjemt, un es nu aul, daut dee woare Aunbäda dän Voda em Jeist un en Woarheit aunbäden woaren. No soone Aunbäda sieekjt de Voda." Dit Wuat aunbäden, daut kjikjt Jakey de latste poa Wäakj een bät no. En eene Äwasatunk sajcht toom kussen. Daut Wuat meent kiss. Un jie sajen: "Okay, daut es een bät weird." Jo, daut es een bät, wan du denkjst aun een romantischa Kuss. Dit es nich een romantischa Kuss hia, es dit. Daut sajcht opp Enjlisch to kiss a hand, toom de Haunt kussen. Un ekj sie reminded, wan ekj no Hus kom, Dan, wan ekj en de Shed nenfoa, dan kjemt ons Golden Retriever. Jiedet Mol kjemt emma en de Koa Shed nen un dee weifelt sien Zell. Un ekj kaun nich krakjt vestonen, waut hee sajcht, oba mie hieet sikj emma soo, hee sajcht: "Du best tus, du best tus, du best wada tus, nu kjenn wie wada toop sennen, du best tus." Ekj sie meed, oba hee kjemt emma dicht aun un rikjt miene Haunt un hee belekjt bie miene Haunt. Daut es, waut et hia soo von rät. Gott, dee kaun aul meist nich luren. Hee sajcht, soone Aunbäda luat. Hee kaun aul meist nich luren, bat wie mol woaren no Hus komen. Daut es, waut daut Wuat doa meent. By the way, eena, dee sajcht, daut du kaust seenen, du kaust daut to proven, daut dien Hunt die gooda es aus diene Fru. Okay. Du brukst dee bloos beid en een Koadetrank nenstoppen, tooschluten, fa eene Stund, dan trigjkomen, seenen, wäa dee dolla woat jlikjen, wan du woascht opmoaken. De Hunt, dee woat schaftich sennen, die to seenen, un de Fru woat probably noch de Schoo no die schmieten. Oba daut woat nich utfinjen. Ekj jleew, somebody haft aul. Waut ekj met daut sajen well, es, wie kjennen ver Gott komen un Gott, dee frajcht nich ieescht: "Waut hast du vondoag jehaut?" Un wan du een gooden Dach hast jehaut, dan kjenn wie toop sennen. Mien Hunt, dee kjemt emma no mie. De Hunt kjemt niemols nich mie froagen: "Woo wia dien Dach?" Wan du een schlajchten Dach hast, dan kom ekj nich dicht bie. Dee kjemt emma dicht bie. Even wan ekj am hab vejäten to foodren zemorjes. Un soo, Gott, dee well met ons toop sennen. Gott, dee well Jemeenschoft haben met ons. Gott well Jemeenschoft haben met ons. Daut es een bät soo aus wan, een aundret Exempel. Ekj sie väl mol derch de Airport derchjefloagen un väl sie ekj auleen jefloagen. Wan ekj no de Airport nenkjeem, dan wia dise gaunze Grupp Menschen doa met Balloons un waut nich aules, schmocke Papia un aules. Wan irjentwäa von äare Famielje, veleicht äare Dochta ooda irjentwäa kjeem, de Grootpapa, noch soo wäa, dee kjeem no Hus. Un dee wieren aula reed met aul dise schmocke Dinja, om dän bejreessen, wan dee no Hus kjeem. Un ekj sie aun beid Sieden jewast, wua ekj bloos doa auleen derchjinkj, wan ekj wia wiet auf von miene Famielje. Un ekj sie doa uk jewast, un uk von onse Kjinja doa jewast, wan see no Hus jefloagen kjeemen, wie wieren doa, un wie cheerden, aus dee von de Trap rauf kjeemen, nu sent see tus. Daut es, waut Gott well. Daut es, waut Gott well. Hee well Jemeenschoft haben met ons. Nu sie jie tus, nu sie jie en Gott sien Hus. Ekj well Jemeenschoft haben met junt. Ekj well Jemeenschoft haben met junt. Nich bloos hia sitt en de Kjoakj, oba derch de Wäakj, derch de gaunze Tiet, wua emma wie gonen. Ekj hop, daut junt haft dit een bät Licht jejäft, daut Gott haft ons jemoakt von am, om daut doa wudd eene Jemeenschoft sennen. Nich daut formale Dinkj, om aule Wäakj mol een bät no de Kjoakj komen, noch een bät waut jäwen, ooda aul dee Dinja. Daut es aula goot. Oba hee sajcht, hee well ons kjanen. Nich bloos Räajlen. Hee well ons kjanen. Hee well die kjanen. Daut Musikj haft Krauft, de Worship haft Krauft. Wan wie de Musikj hia hieren un de Aunbädungstiet hia, ekj kaun dän Heiljen Jeist feelen, ekj kaun am hieren, soo aus hee to mie rät. Väl mol kaun ekj eene feine, kloare Stemm hieren. Hee rät to ons. Un hee well Jemeenschoft haben met ons. Hee well Jemeenschoft haben. Daut es, waut daut meent, aunbäden. Daut es, waut Aunbädunk meent. Daut wie woaren Leew bewiesen, Leew utdrekjen no am, no de Dinja, waut ons daut gaunz Wichtichste es. Un daut ieeschte Jeboot, waut wia daut? Kjeena saul hecha sennen aus hee. Hee well Numma eent sennen en dien Läwen. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Ekj froag bloos, daut jie woaren äwa dit denkjen, äwa bäden, dän Heiljen Jeist froagen, waut hee to junt sajcht. Voda em Himmel, wie danken die fa dien Wuat, daut daut kloa es un daut wie kjennen vestonen, wuarom du ons jemoakt hast. Du west Jemeenschoft haben met ons. Du west met ons toop sennen. Un ekj froag nu bloos krakjt, daut du woascht aun jieda een sien Hoat schaufen, waut hia es. Veleicht de Mensch, waut ons kjikjen online, wua emma jie sent. Wua emma de Heilje Jeist jeschauft haft, horch no am. Horch no dän Heiljen Jeist un froag, wua hab ekj die nich Numma eent jehoolen en mien Läwen? Wua sent miene ieejne Dinja, miene ieejne Agenda wichtja jewast aus die, Gott? Un bekjan daut bloos. Bekjan daut bloos krakjt nu to Gott un saj, krakjt vondoag well ekj wada haben, daut du saust Numma eent sennen. Du saust Numma eent sennen en mien Läwen. Ekj well Jemeenschoft haben met die. Un dän Dach, wan du trigjkjemst, dan woascht du mie bloos kjennen met Freid aunnämen, sajen: "Ekj kjan die. Ekj weet, wäa du best. Ekj weet, wäa du best. Ekj kjan die." Wie haben Jemeenschoft. Wie haben Jemeenschoft toop. Dankscheen, Gott, to ons, daut du hast to ons jerät. Dankscheen, Heilja Jeist, fa moven en Hoaten. Un ekj froag bloos, daut du woascht de Hoaten trajchtdreien un weakj moaken, daut wie bloos en werkjliche Aunbädunk sent fa die. Jeff ons Jnod, jeff ons Leew un jeff ons bloos Weisheit en onse näakjste Staupen, waut wie nämen. Wie bäden en Jesu Nomen. Amen. Hey, fält die daut aun Jebäd? Es doa irjentwaut, waut die fält, wua du wurscht jleichen, daut de Menschen fa die bäden? De Jebädsteam, dee woat hia soo väaren sennen. Komm bloos no väaren un see wellen hia bäden. Krakjt endoont fa waut daut es, see sent hia soo fa junt. Hey, wie sent toom Enj jekomen von disen Service. Ekj bäd bloos, daut jie woaren Krauft haben fa waut emma jie dise Wäakj bejäajnen woaren, waut emma jie woaren doonen. Gott sien Säajen woat bie junt sennen. Un seenen wie ons hia soo näakjste Wäakj. Leew äwa aul daut Weeten, de Jnod soo voll un frie. Ekj weet, daut Jesus rat mie, un daut es jenuach fa mie. O wundavolle Radunk, von Sind moakt hee mie frie. Ekj weet, daut ekj jerat sie, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut fa een Rada. O, du jeefst die selfst, jebroaken aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. O, näm mien gaunzet Sennen, lot mien Hoat fa emma sinjen, sinjen bloos von diene Leew, un daut es jenuach fa mie. Äwatraf aul miene Fäla, steit hecha aus aul mien Siech, doa de Pries von diene Radunk, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut fa een Rada. O, du jeefst die selfst, jebroaken aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. Jesus sien Bloot soo wieetvoll, schelt ut opp Golgatha, helt de Krauft fa miene Radunk, un daut es jenuach.